Assalamualaikum wahai saudara lun. Nasabuh pantun kalih lun karang tema. Nibak pantunyu kepengkhianat PA, kepengkhianat bangsa yang kam sabuh drong Jawa. Tuha urang palih hanjut kebijeh, but dipelebeh dikhianat bangsa. Menyobak babah metaloga sih, rupaji palih nibak but Jawa. Tapi nah laju urang tuha palih, bekle tapatih ia kayat Jawa. Meso yang pegah jihwali nanggro, urang nyantat yo hanso bi belanja. Bijeh pang tibang ramai lampea, kaasai mula keturunan Belanda. Turun menurun nibak bijeh nyan, 7 keturunan han gaduh nama. Kon abusi jak pena-pena, memang kanyata lagian nyan rupa. Bekli tat lalo hai bangsa Aceh lun, nebila untung atih nan agama. Nebila hak dro giyuli nabi, nebila nanggro yang suci tanah aulia. Mubek nesengap wahai saudara lun, nepeglah untung nibak penjajah Belanda. Kasip oh no abu si pehtem, oh lain angin tak sambung calitra.